Hola, este sábado 10 de mayo es el Global Big Day. Un día especial donde pajareros de todo el mundo salen a observar aves. Entra a la aplicación de eBird y sube tus registros. A través de estas listas subidas a la aplicación, ayudas a conocer más sobre las aves. Así que únete este sábado y sé parte de esta fiesta. El Global Big Day te espera.